Di naman. Sige. Okay, ama, may ikaw tambok. Check! Check! Hey, ama, tambok. Sarap yung taba. Ba. Tabok. Delicious food, adobo. Kanta ikaw. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, C. Now I know my A, B, C. Ikaw. Next, I want you sing with me. Ang count ikaw. Ano yan kinakain mo? Ano yung ama mo? Anak. Sarap. Yum. One pa one. Grabe ka. Untag ba? Uy. Lami, nak. Sarap. Ha? Paano yung masarap? Beautiful eyes ikaw, baby. Beautiful eyes. Paano yung masarap na mukha, baby? Okay na. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Hi, Lola. Naya. Hi, Lolo. Lolo. Matakaw ako. Ako. Love you. Daddy. Daddy. Love you. Tawag mo, mami. Sino yan, anak? Si mami yan? Hindi kayo. Nasaan si daddy? Asan si mami? Asan si Pia? Asan si daddy? Beautiful eyes mo nga yung picture, dali. Beautiful eyes mo muna.